Horas madihita saluhuna. Pajupa kita muse di palito na mekmet. Nunga pitu edisi naung tataringoti naung pinatolhas taringo tu giring-giring di gereja. Di edisi na pawaluhonon pajupang dopehita muse taringo tu giring-giring. Sian edisi na perjolo sahatu papituhon nunga tataringoti mulai sian na sitopa giring-giring. Giring-giring manogot do, giring-giring arian, giring-giring botari, giring-giring sian ganu ari tuari, giring-giring hari Sabtu, giring-giring hari Minggu, giring-giring malus nung atok tataringoti, salpunia dong do giring-giring salot, dungi adong mamuse giring-giring nagu majang situtu, lilin ni ono 10 menit manang sajong, ima giring-giring uju di parsirangan di tahun. Salpunia dong mamuse tatarengoti giring-giring naso si paluobe. Na ujui say di palu di gereja. Ima giring-giring pabalihon parsala na ujui. Alain wain dangbe. Ya, dang pola si paluobe giring-giring lahoma ditikon sahalak ruas na hona RPP. Hama karongan di edisi na pawaluhonon adong do petaringo tu giring-giring. Molo tataringoti di edisi na salpu giring-giring na gumajang atong adong do giring-giring na jumepek. Giring-giring na masay jepek suarana. Sopo na sa dia leling. Sadi hari may giring-giring na jumepeki. Adora sota turuson. Taideho mazolo ede nomor 750 tuton dikon o Jesus patolhas hatami. Tondiko, oh Jesus, patol hasatami, asa sonang rohaku, unang saigan Dari giring-giring na jumepeki ima di balu pabotohon laho mamuka masuk ma parpunguan manang parmingguon. Dung pungu di gereja, saya dong ko pena di luar, adong ko pe sipata marnonang. Jalan di bagasipe, olo do pe sipata dipakai tikina makata-hatai ala pajupang doho dongan. Jadi molonung nga pungusu de Roma perhalado siap bilu perhobasan parageda jongjong ma di langgatan di paragedan si balu giring-giring nunga mangarade di balu mai topu jala jepek pabotohon masuk nama hita manigor hohondo di sisudi marlopi tangan uduk martanyang be di bagasan rohana tentu tanyangna di si adong doi pasahatot dirina
adong doi madok mauliate tu de bata, adong doi pahibul roha, alai unang lupa hita. Tanya konot tado disi akan aposo ni Tuhani parhalado ni huria asa margogo na sida di pargogo Tuhani bulus mangula-ulau ni di bagasan hasarepon asa taruli hita saluhupna di tonga-tonga ni parmingguan ni. Giring-giring na zumepek. Giring-giring na zumepeki ima marsuru pagotohon na pukauma parmingguni. Buido ni haddo honon tapasonang marohata tapukama parpunguata manang parmingguata di bagasa tikion. Alai dang manigor sonang, dang manigor hohom dope akka naung pungui. Serong dope sipata makatai. Alai kola dibalu giring-giringi, saya songon na humordik di rohani solmai nungai balu be giring-giring. So ni ma ropani giring-giring na jumepe. Pamakion ni giring-giring na jumepe kon dang holan uju parmingguon ari minggu di gereja. Alai tong do dipiak kai itikiak kapar punguan partanyangan di gereja. Punguan na mek-mek tong do dipalu giring-giring laho pagotohon masuk. Puasa saya dipalu. Tong do dalam bakudus aka nasono dope. Alana ai nang pe maret de di gereja. Tak saya terbigi itu nadumau. Alai bolo dipalu giring-giring mani gordodo terbigi tuluat na asing. Aido asa didok niatu giring-giring terbigi tuhu maliang. Saya unang hita tertading saya tengok ma martania. Jadi gogo di giring-giringi manungguli rohani solmai luar biasa. Jadi bolo sohi abeta begi giring-giring. Barakta begebe, ulu madangi sungguli rohata. Jala masih boto abedo akarwasi, masih tada giring-giring abedo. Boleh makuling giring-giring di sada inganan, dibegi giring-giring ni gereja adui-dui. Nindal, makuling di san giring-giring ni gereja adui. Di boto do suara ni giring-giring na, di boto. Mamakuling giring-giring ni gereja ta ninna. Autuk sura leher pani daun dan giring-giring ni gereja adoi ninna maropani. Itadda bedo suara ni giring-giring na. Ala nunga lohot di sipareon, nunga diingot di rohana pe nunga diingot suara ni giring-giring. Pamalun ni giring-giring na cepeki takolan di parmingguan manang di akapar punguan pertanyaan di gereja. Alai saya dipakai doi moladong kapungan mek pe di gereja. Pertanyaan pe partupolon pamasu-masuon. Alai dang be pala di sude gereja tong mamakai. Alai adong do pe nama partahatoni saharodi nuain. Ado na baru pe hami tu gereja HKBP si pali-pali resort Maranata Subul sidik Kalang. Tongon adong ujui di si acara pamasu-masu parbagason, pamasu-masu pardonga saripeon ni sahalak padita di HKBP, ima di HKBP si pali-pali resort Maranata Subul Sidikalang. Di paludo giring-giring pabotohon naing di pukama acara pamasu-masuan. Dukungusu di gereja, nungga dibaga sama tapadita di paluma giring-giringnya. Ima di Sidikalang. Mamino tarong ko pedia kahuria na asik songoni. Songoni mah pinasolhas tarengo tu giring-giring di edisi na pawaluhonon. Nunga tataringoti nang di edisi na salpu arong do nang giring-giring sursar. Giring-giring sursar ima di balu molo adong namasa na topu ima namasa na sota halomohon songgot-songgot. Molo adong hagoran di sadahuta nang sorwas ni huriyai na hagorani bagas nai alai di huta dia na jumonok tu garejai di baludo giring-giring pabotohon aron namasa asa marsiadu tusi dia mandabui siurupan soarani sursardo patuk tang mai tang maratur be ala ibegir ruas masuarai tang maratur siani penunggai boto adong namasa juk miroha adong namasa hamagoan adong namasa parmaraan ira songoni marobani.
Alani hamu aka amanga kainanga kadonga saluhutna. Mauliate ma di naung paihuti huton. Sian edisi parjolo satu edisi na pawalu honom taringo tu giring-giring ni gereja. Omara edisi panutup taringo tu giring-giring. Mauliate ma dia kanang paihuti huton do dia kasaran alai taingo ma satu tradisi gereja adalah membunyikan lonceng. Lonceng gereja, lonceng Natal sampai saat ini masih ada dalam nyanyian gereja. Alai unang maholan di edde, unang maholan di syair ni edde, giring-giring manang lonceng gereja. Alai ganu manian, adong di gereja jala di palubemai, atong horas marihita saluhna. Rohakino no tondiko naing tumahi hon di sondung naposohon rade tumahi hon